Peb tuaj dab tsi ntawm no? Npawg Npawg Coos, peb tuaj dab tsi ntawm no? Peb tuaj ua si xwb tiag. Si os. Tsum yog peb tsis muaj dab tsi ua peb tuaj ua si lom zem kawg tab sis tuaj txog lawv lub roob no pom huab kawg peb tsis pom teb chaws thiab. Qhov tseem ceeb yog peb tuaj xyuas teb chaws yom. Tseem ceeb yog tuaj xyuas teb chaws, saib kev lom zem. Kev lom zem thiab. Cov tau ib co qhob noom no tiam sis mas muaj tsheb zom tsheb txhuam zoo li no tas lawm. Hluas nkauj, tshem koj daim npog qhov ncauj. No no los? Ces no yeej yog ces ntuj no thiab yom. No na, cov peb noj, peb tuaj ib hnub tshaib plab kawg lawm no. Hnub no tsuas yog tsaus huab es tsis pom ua tej teb chaws no na. Tej no yeej zoo nkauj kawg li os. Peb tuaj txog zoo ib pliag zoo li npau suav xwb. Yog, tuaj txog los tsis pom teb chaws li. Pom peb thiab pom huab xwb. Noj pob no na, txhom pob no no. Lom zem kawg li, ya tuaj. Hnub no peb tuaj ntawm puab lam nuj khoom li. No noj tag. Meev no, meev no 200. 200 yuav no, yuav mov hov. Koj hais li, ua koj kom yuav 200, 200 suab tag. Dav, puas li es. Es kuv xav ib yam kuv ib mas xav tias kom yuav tau 200 li, 200 300 li no tag nrho zaub khoom peb noj. Es wb twb tsis yuav tas nyiaj las, tas nyiaj tu lug os. Tas 500, tas 300, 300 cuaj. Neb tính li bây giờ. Nó về thành phố lo thì nó chả lên thành phố nữa. Dân múa tên à. Ib yam kuv mam li phỏng vấn lawv cov tub kawm nyob pem toj siab tuaj. Koj los quav tas os. Cov no yog dej qaab zib los. Hluas nkauj, hluas nkauj, tus hlub. Hluas nkauj no mas tsis teb, tus hlub no mas teb lawm. Pab los so tus hlub lub ris seb. Cas kuv twb tho tau qhov no noj kiag. Cov hlub tog no twb tau 205 nyiaj. Tas los tas xwb tiag. Es kuv tias yuav zaub mov los cas, kuv tias, kuv hais tias yuav 200 cov no. Nyob ntau zog. Kuv tias kuv lub twb tsis muaj caj dab se, tsis muaj tus niag maub, kuv nqa no. Kuv tias kom yuav mov yuav zaub yuav txhua yam ces kom tau li 200 na, neb tsis hiam. Noj tiag. Ntsib yawg xwb, mas yawg tsis tau cov lus. Neeg laus maj mam hais mas, hais tsis mus nthe luaj. Peb noj tuaj noj tav no ces los. Tso hauv. Muaj kawg los leej twg? Leej twg yog txij ntawd ces mam sib faib xwb tsis tshua. Tib leeg tib sam xwb na. Nco qab yuav ib leeg ib hoob npias yom. Neb tsis yuav npias ne. Kuv tas yuav ces kuv tas tuaj kuv mam yuav. Tus nej cia li ncaj qha npua lub xev to plab tsis tom peb. Noj tuaj tsi npawg? Yog, yog. Tuaj nrog nej tuaj si, cov nej qab tuaj si. Twb muaj kua txob thiab. Muaj xeeb nkag tau nrab tag mog. Nkag tes mas. Cas muab cov no pov xwb no. Noj noj lauj. Pov tshuav nkag. So so tes. Yuav mov nplaum. Nej yuav mov tuaj xwb. Cov hnab khaum npav kiag xwb. Tsis muaj hnab. Cov no ntau, cov no ntau. Cov no npua. Muaj tsis noj. Tsis yog txheeb mov tau tsawg luaj xwb yog. Zoo siab tshaj. Hnub no peb mus ua si. Tau. Tshuav koj nyem ib thooj nroo xwb. Nyem ib thooj nroo. Muab, muab rau hauv no. No, tau heev. Nyem, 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 koj muab nyem kom ua ib thooj. No mas no. Nqaij thiab. Lawv twb muab noj tag lawm. Noj npav thiab nqaij haj zoo cas ua. Ua yus ntau luaj na. Ua yus.